No ja. Alien Rage. Ze sterowanie ufoków. Polska szpila ło... to będzie srogi Überraschung, ło szczylaniu. No i w sumie... ino o tym. Dobre, jadymy. Jeszcze żech tego nie próbował. Nie wiem co to będzie. To je demo. Nie, brutalne. Dobre. Biera. Co się beda? Ja mam fachma. Dobre, intra się some obejrzycie. Co? Wyskoczyłech ze szifa. Szif otwórgnął. Na WSAD łaża. No to mam Überraschung zaś. Następny pieronowy. Na spacji skokam. Też mam zaskoczony. Lewym myszkiem szczylą. No... co rozlepi. Na V przełonacą giwery. To tego to żech jeszcze nie widział. Na F moga się intnąć. Legają na zolu. Kojfnięte hopy. O! Pierzyńsku. Temu chyba ten chłopcy wylos. Co się dzieje? Pieruna. Where is my entrance? Kaj są moje dźwirze? Nawet fajno to wygląda, nie? To loto na Unrealu Engine 3. No i to widać, nie? To już od pierwszego z obejrzenia widać, że tu mamy Unreal Engine 3. No ale wygląda fajno. Trochę takie pierwsze Gears of War. To tak wiecie, to jest taka szpila blank dla takich szprytnych, ogarniętych chłopów, czyli no nie mam pojęcia, kaj mam iść, to pewnikiem nie będzie sam. Dobra, już nie beda się robią łoszkliwych widzów. Zaatakuj wszystkie możliwe... No i mamy pierwszego Roybra. Pójdź sam. Co ja zrobił? Dobre, dejcie mi jeszcze raz szansa zaszczylić szympansa. Dobra. Ty nie być taki mądry. No i tela. Nie wiem czemu z niego wyloto marmelada, no ale dobre. Chyba, że się trzeba wziąć za ciężki ten poziom ciężkości, bo widać, że beda zaralegą. Zajść. Kaj lecisz, stój, synek, daj pozór. Nie masz na maratonie te roski. Co to? O! Givera mam od ufoków. Fajno. Ciulów 100. Dobre, tego już było trochę za wielgo. No i muszę wam powiedzieć, że szczylo się fajno. Jak na szpila o szczylaniu. Nie wynokwium. Choby na grubie. KWK. Czuję, że jeszcze chwila i byda miał dojść. Ciule. Zgodule. Znaczy, zszole. Byda robił za ślepra. Na przodku. Albo nie. Mogę powiedzieć, że bardziej... szczałowy. O pierzyńsku. HR przodowy. Dobre. Ja nie mam nerw dzisiaj. Najlepsza szpila na świecie 12/10. Jakbych miał wybierać, czy chce się zmaszkecić łobiot, czy bych się miał kupić ta gra, to padom wam blank bych się ta gra kupił. Pyrsk, czymcie się, chowcie się. Wenn wir sündig sei de Kirche ging, es war immer so,